llamada la mellicera, la mellicera, que tiene la característica, chicos, de que muchas personas pues suelen tener mellizos. ¿Será cierto o un mito? No se sabe, pero solamente se sabe que en Chilca hay 82 hermanos que son mellizos. O sea, tendrá algo de razón, Y asimismo que tienen pues la particularidad, chicos, que hay una laguna llamada La Encantada, que tiene un barro color negro, un poco apestoso, pero que dice que les ayuda a lo que son les ayuda a la parte de los huesos porque tiene bastantes sales y minerales. ¿Okay? Si en algún momento de repente hacemos algún tipo de recorrido, es un lugar para visitar. Finalmente, chicos, este lugar también dice que en este lugar nació el señor José Rivas. ¿Y quién es él? Es el creador del chilcano. De repente han escuchado de la bebida del pescado, el chilcano. Dice que salió de un señor llamado José Rivas, que pues por vivir en este lugar, en otros países donde nació esta comida, y él lo llamaba el chilcano porque él le decía el chilcano por haber nacido en Chilca, ¿no? Otra particularidad que tiene este lugar es que aquí existen mucho lo que son la granada, ¿okay? En la capital de la granada, y también del higo. De repente van a encontrar acá algunos helados que están vendiendo por ahí, o el higo, que se representa en este lugar. ¿Okay? Bueno, de aquí ya estamos ingresando ya a lo que es a Mala, luego de Pucusana viene Chilca, luego de Chilca viene Mala, y luego estamos entrando a lo que es Bujana. ¿Ok, chicos? Perfecto. ¿Quieren irse a los melliceros? A los maniceros. ¿Cómo que maniceros? No es gemelero. ¿No es gemelero? Yo de acá unos 5 años me voy a bañar ahí para tener fe. 5 años. 5 años más. Ay, ¿acá? No, acá no. Todavía no se da. Nos avisa, porfa. Saluda, güey. Estoy contenta acá con todos los salinos. Primer campamento 2015. Chau. También pueden apreciarse los autos. Parece que tienen luz. Por sus chicharrones y por sus plátanos y sus manzanas, ¿no? Por eso van a escuchar realmente el plátano maleño o la manzana maleña, ¿no? Ay, ¿verdad? Solamente Claro. sale de esta zona. Y este es el río Mala. En la temporada de octubre, septiembre, octubre, está totalmente seco. Todo lo que se ve por allá es el pueblo de Mala. Y por acá hay una playa conocidísima también, que es la playa Totoritas. Hay dos, uno en Chincha y otro en Mala. Totoritas también está ubicado, sobre todo para campeonato de cerro, junto con Cerro Azul. Quítalo. ¡Joven, ya está el Fabricio! La señora Gladysita.
te tienen pisado. Almeón, señora Gina. ¿Ah? Almeón. Aunque no lo crean, es Carla Burga. Hola. Besitos. ¡Ay! Ya pues Nicole, di hola. Sí, para los fans, si no cuento, cuento. Cuento la de la que ya sabes, ya. Caleta. Álvaro. Sí, la belleza singular de Rocío. La muñequita María Fernanda y la otra muñecota y la otra muñequita. En este momento estamos ya llegados en la playa de Bojamá, acá en Cañete, en Lima, Perú. Todos los chicos de la DINA están allí. Las carpas que se ven en la parte central, la negra, la ploma, la otra ploma, ¿no? Son como 4 carpas, 5 con una chica, son de los adinos. Y pues creo que esto es una hermosa experiencia para todos ellos. Gracias a Dios por darnos estos momentos. Ya. La madera no es para ponerla, sino es Escuchen, pues. para sacar esto de acá, que son lo que se llaman chiripas. Ya está bien. Esto de acá, como es seco, hay que sacar así y ponerlo alrededor. Ya, de todas las maderitas, saquen así lo que está quedando, las astillitas chiquitas, y eso es lo que va a ayudar a Hola, prender. chicos. Porque ni piense que esto lo prendiendo un fósforo va a prender rápido. No, de hecho. ¿No? Esto sirve para mantener, pero saquen entre todos lo que son las Cuidado con las astillas. Las astillas. Cuidado con las astillas. No, lo más chiquitito que puedan, muy grande incluso. Esto, la parte así como es, así, chiquita. Cuidado con las astillas, hijitos. Huele. Y ahí, miren, primero se hace con lo más chiquito, cuando Miren. prende, empieza lo más mediano, y cuando ya agarró la brasa, esto sirve ya el grueso para mantener. ¿Ok, chicos? Muy grande. Y entonces Ernesto, puede prenderlo. con la pura frío tu vaso. ¿Qué? ¿Nada de eso? Ginita, ¿tienes No, es que todo un tachito de basura? Ahí había una bolsa. Ahí está, mira, allí. Allí. Vamos con Chito. No, yo tengo alcohol ahí, ¿verdad? Vamos, que de ahí Angie va a hacer recreación. Ser dinámica. ¿Cómo qué? Es así para que todo. Enfócala a Ya están los chiquitos, se prende el foco. No se ve, la chata está. Oye, chata. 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 ¿Qué estás haciendo? Es que no encontraba papel higiénico. El papel higiénico está allí, pues, hombre. No me encontraba. Nada, no sale. Bueno, ya. Ay, el mar, tan bonito, ¿no? Qué pena, no se puede ver. A ver, 3. Ay, Rocío, tú me pongas y yo te pongo a ti, no te pases. Encima de lo que es el pollito, ¿A la brasa? brasa. Pollo a la brasa. ¿Lo vamos a comer? Lo tenemos aquí.
Procure no echar carrizo, nada. Si echamos ron. ¿Ron de quemar? Chicos, Echamos ron. ábranse un poco. Ábranse un poco, se vaya a levantar el esta. Eso es al final. Ahí están los chiquitos. Ahora sí, cuando ya se prende ahí, un poquito más grande. Tiene un hacha. Los chibolos. Ese papel no, ¿no? Amén. Fogata. ¿Así? Esta era, ¿cómo se llama la leña que hemos comprado, no? Realmente. A ver, ¿a qué niño me tengo que acá? Señor, ¿él también hace brasa? Está seco, está seco. Una pregunta. ¿A él lo podemos cocinar? Ah, no. Muy hueso. No, Más no grande es para, hasta después, al final. Solo va a sobrevivir uno. ¿Quién sobrevivirá? Ya todos a pelear. Todos a pelear por su vida. Echan por sus vidas. No, mentira. Así no. ¿De qué es su celular? Hubieras visto, si me agarró Creo dos que es tuyo. piedras. Es tu celular, ¿no? Sale Oh, una ¿de qué chispa estamos y- Diego, Diego, es tu cel, ¿no? ¿tú en serio? ¿Ah? ¿Es tu ¿En cel? serio? Sí. ¿En serio? ¿Lo apago? Cuando crezca vas a ver que es súper útil tener eso. Ah, no te lo roban. No por eso. ¿Qué celular tienes, Chef? ¿Yo? No tienes. Ah, Ok, entonces, yeah. No más así. Luego de eso vamos a hacer una dinámica por años. Así que la ven y la siguen, ¿no? Solo copian lo mismo que ella hace. Así que, ok. Yeah. Ok. Yeah. Ok. Yeah. Ok. Listo, chicos, ahora todos con las manos